ndaife cholinga chathu chofuna kuti tikamafika Malawi 2063 wachinyamata azakhala ndi wachinyamata ozidalira pachina chilicho. Munkhani yathu yamba wachiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Jane Ansa walimbikitsa nduna za boma kuti zichilimike pothandiza kuti dziko lino lisamadalire kwambiri maiko ena pokweza chuma chake. Mayi Ansa alankhula izi pa maphunziro apadera a nduna za boma m'boma la Mangochi. Iwo ati pamene maiko ndi mabungwe akusintha mmene amaperekera thandizo, maiko monga Malawi akuyenera kulimbikitsa ntchito za malonda komanso za ulimi kuti chuma maiko chipitirire kuyenda bwino. Mayi Ansa akufotokoza. Chofunikira nchakuti ifeyo ngati akabineti tiyang'ane kumene tikuchokera, kumene tili ndi kumene tikupita, motsogozedwa nda president athu a Professor Arthur Peter Mutharika. Iwowa pakunena kwawo ananena kuti akufuna kuombola Malawi ku zovuta zimene zilipo ngati za chuma, za malonda, za chakudya ndi zina zonse. Ifeyo ngati amukabineti, ifeyo ndamene tithandizire kuonetsetsa kuti izi zichitike. Ndinanenaponso potsegulira paja kuti a president athu anatenga nthawi kusankha wina aliyense wa ife, anaona kuthekera kwa munthu wina aliyense, komanso ayika chikhulupiriro chawo mwa ife. Ifetu ndi kabineti yokhayo, a president alibe social cabinet ndi yokhayo. Tikachita bwino ndiye kuti dziko lonse lipindula, tikapanda kuchita bwino ndiye kuti talakwira president kuti masomphenya awo a Malawi sakwaniritsidwe. Maphunzirowa akuchitika ndi thandizo lochokera ku bungwe la United Nations Development Program UNDP. Konsulo ya boma la Blantyre yalimbikitsa achinyamata kuti azichita business magulu ngati njira imodzi yochepetsera vuto la kusowa kwa ntchito. Mmodzi wa akuluakulu a konsuloyi a Peter Mizedia walankhula izi pamwambo okondwerera kuti achinyamata 48 amaliza maphunziro a ntchito za luso la manja pansi pa ndondomeko yotchedwa Skills for Change. Thomas Chiraya ali ndi ripoti ili limene akuwerenga Daniel Zimba. Walankhula pamwambo opereka masatifiketi a Peter Mizedia ati kugwira ntchito m'magulu kukathandize ophunzirawa kupeza ngongole zomwe zingathandizire kukulitsa ntchito zawo za malonda. Maluso amene atenga lero amaliza lero akhale kuti alimbikire makamaka chikhale chiyambi chabe soti kuti mwina kutsogolo kwakhale anthu zilimbikisa kuti akhale nzika zodalirika moyo yawo komanso kuthandiza dziko lino. Tinakambapo nkhani ya magulu potengera kuti masiku ano kuti mukudziwa ife mfundo zathu ngati oyang'anira achinyamata nziko timalimbikisa kwambiri achinyamata adzakhala makalabu achinyamata. Makalabu mmene mmachitika zinthu zambiri, so tikuyembekeza kuti akakhala makalabu adzionedwa mwachangu makamaka pa zinthu zokuthandizira moyo yawo patulapo mwina akupeza ngati ngongole zimene thandizire kuti iwo mabusiness yawo komanso kuti kunagwira zipikisoko. Mmodzi wa oyang'anira mabungwe omwe si aboma omwe akuchita nawo ntchito yotukula achinyamatawa a Eliza Malinda ati ndondomekoyi ayikhazikitsa kuti ipereke luso limene lingathandizire kutukula madera. Ifeyo yolinga chathu kwambiri tikufuna kuti wachinyamata akhale wachinyamata ozidalira payekha. Monga tonse tikuziwa kunena kuti kuno ku Malawi kapasite yathu nkhani ya economic ndiyo kuti economic yathu sikuyenda bwino. Nde ana ambiri omwepezeka sukulu zawo akusira panjira foti makolo akukanika kukwanirisana kuti apite ku makoleji. Pala ana ena ndoti ndi amasiya anakanika sukulu kumaliza. Nde timatolera ana ngati amene jangati akudziwa kulemba ndi kuwerenga timaona kuti kuthekera linako kuti akhoza kuphunzira ntchito za manja. Ntchito ngati zomwe tikunena za plumbing izi chifukwa maphunziro amene wanayambika mu mwezi wa February chaka chomwe chino, cohort ina inapanga graduate July. Ndiye kunabwera ana ena amene anali last cohort amene amasaperekera maumboni ngati mamodelo azinzawo kuti ifeyo pakadali pano ifa cha maphunziro amene moyo wathu unasintha. Ifa tikumatha kupeza maganyu a ntchito ngati za plumbing, tikumatha kupeza maganyu oprinta matisheti. Ndiye ife cholinga chathu chofuna kuti tikamafika Malawi 2063 wachinyamata azakhala ndi wachinyamata ozidalira pachina chilichonse. Mmodzi wa omwe alandira nawo zikalata za maphunzirowa a Brandina Machado ati maphunzirowa awatsegulira mwayi watsopano. Walimbisa nzanga kuti asapoti mera kwa graduation musizoli
tikapita kulimbaku tikakukhala ntchito zimene kuziya zikazigwise ntchito kuti tikapange ndalama tisamukangokhala kunyumba ndikazigwise ntchito kupanga ndalama kuti ndizithabwisapo wasimusikana simfuna kuti zikangokhala ndipake ndaganizikuti zikapeza ndalama mpaka zisiyakuasimusika. Ndondomekoyi akuyiyendetsa ndi mabungwe okwana 6 omwe ndi Community Rise, Hope for Girls and Women Foundation, Young Minds in Development, Heaven and Earth Relief, Action for Sustainable Humanitarian and Development, komanso Mphatso Zathu Foundation. Olankhulapo pa zachuma Edward Mbewe alangiza Amalawi kuti azipanga zisankho zabwino pa nkhani zachuma. Ambewe alankhula izi pa msonkhano wa ophunzira akale apa skulu ya sekondari ya Dedza umene unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Iwo anati boma la Malawi, iwo anati dziko la Malawi lingapite patsogolo ngati nzika zake zingagwirire limodzi ntchito zachitukuko posatengera zigawo kapena mtundu. Tili ndi zambiri pa nkhani mu ripoti ili. Ambewe omwe ndi mmodzi wa akuluakulu a Smiling Surgeons for Diaspora komanso gulu la ntchito zachifundo la Patriots apempha anthu makamaka omwe anaphunzira msukulu za boma mdziko muno kuti abwezere ubwino ku dziko lawo pothandizira ntchito zachitukuko. Ngati amayi tidzifunse kuti kodi mavuto athu amene tili nawo ndi chifukwa chani. Nthawi yopanga pointi zala kwa munthu kuti olakwa nduje nthawi imeneja yatha. Nthawi yasopana ndiyo kuti ngati olakwa ndi amene uja inuyo solution yankho yanu yavuto tili nayo ndi chani. Nditi tipange tiwononge nthawi kapena nthawi yathu imene tiyononge ikhale yonena kuti kodi mayankho amavuto athu ndi chani. Anthu kuthandiza boma sikutanthauza kuti utenga ndalama opereka, komanso kuthandiza boma kwafe kuti chikufuta pacholo pachipatala ndi chani. Okay, ndikubwera ndikaone nandazanga tuone kuti mwina weekend titakapeza mu makeni kwabwere pano tuone chochita. Ndi panupa mfundo ya ife sindali kuma economic solutions kuti tiyankha bwanji mavuto athu ngati akatu. Msungichuma wa gulu la ophunzira akale a sukulu ya Dedza Secondary Adan Dachi wati mwambowu anaukonza kuti ulimbikitse mgwirizano pakati pa ophunzira akale a sukuluyi. Ifeyo timakhala kunyadira kuti tinachokera ku Dedza Government Secondary School ndipo timachiona ngati chapo chatenga patali kuti tipereke zimene ifeyo tinatenga kuti zisonda school tinatenga knowledge, tinatenga zinthu zambiri ndipo tinaphunzira zinthu zambiri. Ndi timachiona ngati chinthu chatenga patali kuti tisongere limodzi kuti anzathu amene ali ku school pano apindule like many ifeyo tinapindulira nthawi yathu. Nthumwi pa mwambowu zalengezanso zakugwirana manja kwa magulu awiri a ophunzira akale a Sapia Audi komanso Dedza Secondary School alumni omwe ayanjana ndi cholinga chofuna kuthandizana potukula sukulu yawo yakale. Bungwe la olemba anthu ntchito la Employers Consultative Association of Malawi latsindika zakufunika kuwunikiranso malamulo apa ntchito. Mkulu wa bungwe ili a Richard Chereko wati kuwunikiranso malamulowa ndikofunika pa ntchito yobwezeretsa chilungamo ku malo a ntchito. Chereko anayankhula izi pa msonkhano wowunikiranso malamulo apa ntchito umene unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Thomas Kachere ali ndi ripoti. Chereko ati kuwunikira kwa malamulowa kunali koyenera potengeranso kuti zinthu zambiri zinasintha. So tikuyang'ana malamulo angapo apapa makamaka awiriwa kuti tione monga mukudziwa tikamakamba za Malawi 2063 sitingakambe popanda munthu ogwira ntchito. Ndi munthuyo tiyena kuonetsetsa kuti malamulo ake amene alipo akupereka danga lona kuti afanane ndi zimene zikuchitika ku makampani. Zinthu zasintha kwambiri chifukwa cha nyengo komanso technology komanso makoti pakati pa agamula milandu yambiri imene yaonesa magaps mu malamulo amene tikugwisa ntchito panopo. Ndi mkumano uwu kufuna kuti usokerere mipata imene kuti tikhale ndi malamulo amene akhale akulankhuladi zimene zikuchitika pa ground. Mkulu wa zamalamulo mu nduna wa za ntchito a Ofa Alide ati anthu ayembekezere kusintha mu zinthu zambiri. Mkumano unali wofunikira chifukwa ngati ministry tapanga draft bill mabiro awiri, Employment Act ndi Labor Relations Act.
mabiru akufunika kuti apange replace ma current acts omwe tili nawo. At the moment tili ndi Employment Act ndi Labor Relations. Employment it was passed, I think, Parliament, that was 2000. Ndi padusa zaka 25 tisanaipange update. Pachitika zinthu zambiri, like for example we're talking of zinthu zokuzana ndi the cyber world zomwe nthawi imene tinkapanga 2000 sitinaziganizire, but so pano they are part of us, so timafuna tipange include ndi kupanga incorporate such issues. Actually taikamo ma proposals oti ma issues ngati ma contract, ma employment contract, kuti munthu akakhala kuti akulemba pa employment contract pazikhala ngati kuti akulemba pa employment contract ndito pali exception. For example kuti kanchitoko is just for a short while and wina akakulipira just for that particular period, but otherwise tikupanga propose kuti kusakhale kololedwa kuti munthu ulembedwe mpaka na ma 3 year contract mwina kandi 9 kenako at the end of kandi zaka zingati nkumanena kuti contract yapanga expire. Katswiri za malamulo apa ntchito Dr. Rogers Matsikize wati cholinga cha mkumanowu ndi kusintha zinthu kuti pazikhala chilungamo pa malipiro ndi zina pamene anthu akugwira ntchito. Kuwunikiranso kwa malamulowa kukudza pofuna kuti malamulowa azigwirizana ndi zomwe bungwe la International Labour Organization ILO limafuna. Za ntchito project yomwe ikuthandizidwa ndi ndalama za bungwe la European Union ikuthandiza unduna wa za ntchito kuti malamulo akhale abwino.